Hello guys, aji tu ekdum surprise ase de. Bishi manu tu dikhi na thakibo, hoile bi bishi manu na dikhi na thakibo. To ki ase koile, yate Heke village te resort khola la na, etu jaga sabole jai ase de. Etu moi la papa, ama, moi la didi, moi la maki. Pas jon jai ase eta. To gari rasta tu iphale para ase de, gari rasta etu ase. Aro dikhi ase. Yate para jabo. Osor te jai kena bhal para dikhabo de moi ne. Moi bi first time yate ahi ase. Phone te para tu moi bi dikhise hoile bi ki kobo, moi bi osor ase, moi khan tu na bosti hoile osor ase hoile bi rasta he alag ase, etu para aji time pai kena ase, etu para apni khan ke bi dikhabole jai ase de. Yate para ene bhal para dikhai dikhai kena jabo de. Bera banai kena ase, yate start hoi kena ase. Osor te jaise koile view to sob to sabo naparibo to. Etu para etu room banai kena ase etu ghor na. Aro view point sob tate ase. Tate bi jai kena dikhabo de. Bera enika di kena ase. Etu ase rasta tu. Bad news tu ki ase koile, aji tu gate bon kuri kena ase. Yate kun bi nai. Kun bi nai de. Tai khan kitia complete hobo, etu time te tu moi ek din na ek din tu moi ahibo de. Ahi kena etu bhal para dikhabo. Oh, tate fishery khan bana ase. Tate na. Aro etu manu la bridge bi banai kena ase. Aro tate bi boha la jaga banai kena ase. Tate bohibole room khan banai kena ase tate bi. Gumabo bi pare yate na. Yate church staff khan bi ahibo ase moi huna tak tu. Aro family khan bi ahi kena picnic khan kuribo paribo. Aro view point te tu moi bi jabole mon hoile upai nai. Etu he ase. Biya napabi, moi bi najane aro bosti manu khan bi najane na. To moi tate bosti te ahishe, tai khan bi jai kena sabi, video banabi eneka koishe etu para. Moi bi ahishe. Hoile aha tu gate tu bon kurishe tu. Gusibo paribo moi khan tu. Hoile etu malik para dikhise koile biya pabo tu na. Bera di kena ase, gate bon kurishe aro bitor gusi kena video loise koile na. Etu para biya napabi enika ase. De, bye bye. Etu he ase. Next time update dibo moi ne.